Dia daoibh a chairde, cén chaoi a bhfuil sibh? Tá súil agam go bhfuil sibh uilig go maith agus ag baint sult as an bhféile Blas seo. Ní fiú amhrán a bheith a'd muna bhfuil tú ag dul á roinnt le daoine. So tá banna ceoil a'm féin is Máire, an chéad ghlúin eile atá orainn, agus sí an sprioc nó an aidhm atá a'inne ná go dtabharfaidh muid na hamhráin sin don chéad ghlúin eile. Ní hé go bhfuil muid ag iarraidh an sean-nós a athrú, ní hé go bhfuil muid ag iarraidh na rialacha a athrú, b'fhéidir go bhfuil muid á mbriseadh i mbealaí mar gheall go bhfuil harmóin anois againn, ach tá muid ag iarraidh an traidisiún álainn seo a thabhairt agus a thaispeáint don chéad ghlúin eile. Agus an grá atá againne don sean-nós a roinnt le daoine eile agus ansin b'fhéidir go músclódh sé sin rud eicínt i nduine eicínt eile.